Darius Forex in a laibu gelh hiai. Page number 17 na, Stoicism kingakna a foundation poimoh mahmah khat a gen a, huai tuh thil i control theihte leh i control theihlouhte pen theihtelna. I control theihte ahihleh i lungsim, i ngaihtuahna, i gamtatna huan a i omdante pen ei control theih hi ahi. Himahleh ei control theihlouh kichite pen tuh khovel na hon puaksuah thilte, mite lungsim, mite ngaihtuahna chihte pen leh tekna chihte pen i control theihlouh hi ahi chi'n a gen a. Tua i control theihlouhte pen ahi bangbang a pom a, tuate pen a flow toh pai kichi pen hi inner quietness i ngahna ding a thil poimoh hi ahi chi'n a gen ahi. Pathian pen thil tengteng siamtu ahihna, ama ding a mihing control zohlouh kichite pen hi ama khut nuai a om vek a, mihing in ama hihsuahsa a control a sakte na tanpha pen Pathian khut nuai a om hi ahi. Mi lungsim sia kichi pen ken ka control thei kei mah, himahleh huaite tengteng lungsim siatna in a hon tutte pen Pathian khut ah koih leng Pathian huai pen khek thei ziak in a, i kipiakna di pen buaipih louhna hi zaw lou chin Pathian khut nuai kipiak di, huai pen hi i Laisiangthou deihdan hi ahi. Stoicism approach dan a thil i control theihlouhte pen, huaite pen Pathian khut nuai a koih in a, ama khut sung a koih hi leng a, aman a ama tup leh ama deih bang a ei hoihna ding a hon semkhe ding ahi, huai pen hi Pathian lalpenna hong kilatna leng hi ahi. Stoicism sinsakna pen a potham a, zuih theih leh zuih tuak lua bangmah leh, lal pen Pathian a omna leh leitung leh a sung a omte tengteng siamtupa omna mun a buaina solve na ding a kingak tak khelh lou khat a suak ahi.